oh , oota nüüd . mida mingi tuleb järgi , tegelikult oli punane tuli . me oleme siis praegult Jensenis koos Karoliinaga . ja me just olime Virus , käisime Jensenis ja nüüd me läheme Pässa . jah , ja siin on kaks hullu ja siin on Mirel , seal on see Kevin , see Narva , see on Kevin . ma ei oska loogida . ja ma vlogin siis edasi , kui me bussis oleme , tšau . ma ei tea , minul tuleb alla . jah , see on väga tšau . ma ei tea , millal tuleb alla , descriptionisse . aga . näed , seal juba järgmine film . teeme aga blogi , noh . tšau . jah , me kõik blogivad , jah , muidugi . ütleme lihtsalt mehed naistes . ja kolm kahe vastu muidugi . nii peab . nii peab . see on mingi blog . Ole vait . väike buss ju . nii . buss . minge . keegi võttis koha . oleme praegu poistes . Laadis. Ma ei tea , kus see väike siin . ja me oleme praegu 12 bussiga . Merel on mingi niukest , ma näitan mingi niukest rõvedat asju . seda ei ole näha . sa pead siia istuma . selle kivi kott istub . koti võib ära võtta . kus sa sinna madal jõuad ? kes oli ? siin on see kald . ma proovin siin kõmbleda kaldi lõppu läbi . Vlogid on parimad , ühtegi sõna ei tule . ja vähemalt paremad kui sul , sa mingi niimoodi all hoiad ju . no ja sul ei pea hoidma mingi fucking niimoodi võtiks . oota , aga kus me oleme ? Niga Pliis . aa jaa , me oleme sinna mänkale , Pässa mänkale noh . mis teed , mida teed ? siin pole midagi teha . üks teeb filmi . plaksutab , vau . Need paned . Ja mina . Mirel , ma vaatasin sul nagu vutsi teise . mingi kolmekat teete või ? ma tunnen , kuidas te kõik hoiate . Arvo , äkki sa ise hoiad teda käes ? ei , ta ei ole naine ja ta ei ole minu naine . aga jah , te pidi jooksma minema . jooksin järgi , ma põlksin jalad risti . päris hästi vlogid , see vlog . jah , ma teen . vertikaalselt . jah , näed , nad on seal kuskil . see ei jää seal vertikaalselt enam . ei , see oli jah , horisontaalselt . ah , kumba pidi ? ah , suva , see ju . sittagi pole näha . näe , mis ta teeb , jah . näe , mine vittu . näe , nüüd on näha . ta pistan sind . ja sa ei oska . Enda nagu maa peal neid asju ära lõhkenud , mingi tähtis joone . rääkige vähem vaimudest . rääkige vaimudest . kõik kardavad vaime , jah . ära lõuga . kuule , ära lõuga . ära lõuga . Alakbar . oi , perkele rong . Alakbar . ole vait , ole vait . Nad kaklevad jälle jah , nagu tavaliselt . Nad hoiavad kõik käest kinni . tule siia . aga nüüd tulevad kolmekad jälle . oota . see keerab ära . sa siin ei lähe mitte midagi . ei viitsi .
Ma ei viitsi tagasi tulla. Kes sa teed taga? Jaa, näeks. Kevin! Mis see teete, jah? Kevin! Aitu palun! Kevin! Iga, jah. Ta on nagu... Oja, vahe! Oh, niimoodi näe! Siiti pane käed talle sinna vahele! Kule, jaa, me pidime mängale minema. Siin ei ole näha midagi. Jaa, vaatad! Siin pole mitte midagi näha. See ei end peal vist. Vist mitte. Mitte kiiku. Näe! Siin on minu jaoks kiiku juba! Ma ei kiiku! Mida nagu sul? Üks magab kiige peal. See on vähe niiskaga. Mis on see siin? See on täiesti kuivand liiv. Kuivand liiv. See on nagu what the fuck asi. Oh, tos. Loogu ei ole. Haud. Loog peate või. Vähe hull loog. Jaa, teeb mida. Sa teed tane. Kiigu kaus. Kevin, sa ei tahu kiigu alla jäädi. Oh, oh, arvan, vaib. See hääl on nagu. Ei ole ponjal. Mine istu veel sinna, Kevin. Ma teen sulle sama. See ole päris kõik kuu. Kohuda! Jaa, kus on nii pidi. Ai nii, ei näe. Ärge tehta, pang külle pähma. Teht kaugu. Kevin! Kurab perkele, sa läksid ära. Jah, ta oled sa mulle ise juurde. Päris hull lõgul. Kevin, tuu aidu onda. Ei! Te jääd veel loibli. Ole hoidsaks nii kõrgeks, ma ei ole. Ärge tehti palun, mul on süda paha. See on nagu, sa läheb nagu taevesse välja. Oi, põle! Mul ei lähe eialgi süda paks ja lihtsalt. Ma ei saa hoida seda teile. Siit jalgsi või? Jaa, rahul ma. Kes alustab? Saan. See on pässa ajam. Me oleme laagrisse ju. Aga mis vahet seal on? Ma olen kogu. Alusta. No tavai. Juba alga keegi sitte täis. Oh, teem, see on... Teem, kasutame Keiti sõnu, teem. Teem, tajum! Teem, tajum! Teem! Sa käid käblasi varsti. See on nagu 9 kraadi juba, juhu. Oh, see on nagu see Jaani tule kiik välja, see mis hukkab ka. Karliina! Jaa, ma tean. See on nagu see Olepa Jaani tule kiik täiega. Mis ajas? Mis ajas? Tänasest! Ma putan Heimi sõna tänasest ajast! Mida? Sõnab täiega 9 kraadi juhu! Enamärme tee! Ei jõuke tehti palun! Ära on ära tee, ma ei taha! Rohkem ma ei tee! Jes! Ära võtta! See on päris rohkem kaeda, nii olen! Paigis! Tõõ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 õ
See on mingi imelik. Ota annas. See ketas ei liigu. Ah, vaat! Liigub joh! Fuck, just ei liikunud. Mida vaad, mida sa teed? Pühaviiner! Võta! Pühaviiner! Mõlemad on... No mina ei tea, mõlemad kuksid maha. Jaa, mõlemad kuksid samal enni, et see sinu või. Aa, mu küünar nokk läks putsi või. Jaa, mul tuli meelda, mul on... Ole vaid! Seks! Mul on see. Turu tegelikult ka on. Jaa, nad peitsid liive alla, et seda. Ei. Issa see toss. Ei tea. Aran tundub nagu siukse natuke. Jaa, see on nagu... See jah!
Anna siia! Rata, anna siia! Anna siia! Üks saab peksa kohe! Oh, oi, vale inimene! Ei! Tege ka! Vale inimene! Ei ole! Come on! Vaad, see on maas on mingi must asi, aga aja nüüd ka juures! See ei ole must asi! See on kolde! Ah noh, siis on kohe teada, kes ei võtta teada, ei tea isegi, mis värvi on. No musta värvi on ekraan ikka. No see on kõikide. Palun andke siia! Tõra, lihtsalt! Andke juba tõra! Ja olge, andke juba tõra! Andke ta tõra taga! Ja ongi, see on see mingi see, kelle käes on see mingi, andke juba taga ja siit tõra! Ta ei kuulnud, aga noh. Ei jaa, sa ei tea üldse mitte midagi. Me võiks edasi liikuda. Natuke on näha. Ma tegelikult tead. Ohoh! Ohoh! Ei lähtu kivini taga ajama! Ulala! Eesti ajada taga! Ule! Oh, lähme seal! Lähme seal! Lähme laadusse! Oh, seda lähme sinna poole! Seal poolt! Lähme sinna poole! Kevin, jooks on jooks! Ootas, see teeme ka! Tal ei ole! Oh! Apke! Ossi, hakka hekkisi! Ah, nii ma tulen! Eks ole, Karolina? Ah, ei võta! Okei, tavai, nüüd me oleme jaota laadse rongi jaama vist. Ma ei anna! Vist! Ta ei saa anda, kui tal pole! Oi! Ponjal! See on nagu... Ponjal! Võtta! See on nagu ponjal! Rongid! Ei ole rongid! On küll! Otsim! Ei ole rongid! Ei ole otsimad! Käima naistega ringi! Käes kinni ikka! Oota, ärme lähe valet kohti. Ei lähe, pula sõike, auto tuleb. Kohe on näha, et kellegi mõistus puudus väga. Kuhu? Aad! Pingi ja pekki. Ma jõuan joosta, küll ole. Ma ei jõua. Ma jõuan. Kõik lähe näe punased tuleb. Politsei, politsei, politsei! See tuleb, see tuleb. Oovid! Mine mõni! See ei klipile või? Jaa! Võgi rahulikult üle tegi, sest on kiirame. Jälle, et hoiate käed rahul. Ma ei mõelda. Ma mängin, aga... Kõdagi liiga palju virtuulid. Ma ei oleks tahtnud riskida. Jah, võiks kiirabile vahele jääd. Ma ei oleks tahtnud riskida, et sa kiirabis jääd või tule nõrje. See nagu... Jah, mingi punasik üle tee, siis mingi kiirabi tulemis. Täiesti aige, see ehmatab, mingi et vähe pole. Vint! Jussi! Politsei! Kirill, mida sa teed? Niimoodi ehmad! Ma ei lähe enam elu, see ei puna! Kirill, mida sa teed? Halvad! Tallinn on sülvema mitte! Mis? Ma olen elukohtan mingi lavad! Vist? Ma ei tea! Vist mitte, ma ei tea! Mille kustu? Kana! Keiti mõgib kana! Anna! Sikke päev! Autopäev! Suure telo! Tüübid mängivad kana! Järgme kord osta vaata see iPhone 5 või SE või mis igal. Ma ei taha, ma ei osta. Ma pära. Ise tassid SE-d ju. Ah jah, ta on väike ju. Noh, ongi mõne väike. Ma ei liks on... Kevin lihtsalt võtta jääs kinni, jääl ei ole ju. Oh, taha ka nüüd! Ma ei tea, ma ei kurda väga noh. Oh jah, oigi käes kinni. Ma ei saa aru, mis see nii suur asja... Sulle see kõrad käsi ei lähegi kohe. Ma tean, mul on käes. Okei, need on siis kohe. Ma olen seda katus. 12. korruse katus, et päris iga. See on ju kallu ikka. 8. Ma olen seda läheb. 8. Ma kohe, läheb. Oh! Tauepoist! Oota! Maha jäid! Persse! Mis pedled kodud? Okei, tšau! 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 Tšau!
Sa oled ka koidu? Ma ei tea. Aga mine, ma ei taha üks kõrge. Kõrge kõrge. Jaa. Ma ei saa, kuidas sa filmis ikka peal. Tšau! Sa peed seda, aga jaa, tšau! Oota, mis asja? Oota. Oh, Mirel on heal, jah. Mirel, su mees tahtis palli teha. Kevin, Kev. Mid sa tegi? Jooks, jooksal! Oh, mitte viin! Mure, korra, siia! Mida? Tru, mille otsa sa koperdasi nüüd siis on? Mingi plaanikult. Oota, mis asja? Ma mingi rikkin jalaga kindis veel. Oh, lähme raute jaama nüüd. Ma film, ma tahan koju. Mul on ka külm, kurat. Oota, ma ei saa filmida. Ta jookka ja lukkin. Kau sõnaga. Ah, mu pöial, plet. Mul on ainult käed külmetud, ma muidu. See ei näe midagi. Oota, ma pean kinni panna. Ma olen liiga noor veel. Järgselt saab mingi hüppata ja kätte. Oh. See on, kuidas ma kinnis on? Nii, punase tulega, siis üle ei tee. Remi. Tavai, siin on jää. Ossu, kuule. Elad, me kinni võtsime. Oleks võid kätsega ja praegu on filmis. On mine, lähme üle. Ole vaikku, kiinne auto. Oleks selline käinud praegu, kuule. See on päris hästi. Tõen punane. Buss! Me jäime bussis maha. Ah, mine lähme! Mul on, lähme suva! Ärge lähe! Keegi paneb kohe katsu, ma arvan! Bussi eest nüüd! Arva, keegi ta koju, ma ka. Ma ei jää valgu. See on 18. Või, kes on 18? Järgmine peal tõrtsule. Nõlvaku. Nõlvaku. Sa tõrts. Tuleme peale. Vana pääs küla. Vau, vana pääs. Oh, Kevin, näeks, et us sama palju kui tiis. No jah. Murri, murri. Nagu see tann. Üle liia teise poole, on ja. Nagu see tann ütleb. Nagu see tann ütleb. See Tiina kohta. Murri, murri, viskad nüüd kõiki välja. Kaks korda järjest. Jah. Ma ei tea, me ei olnud midagi teinud lõhkus, ma ei tule rekkati ära ja mõlisisime nii, et vähe pole. Jah. Ja see on midagi tege. Jah, neid ei tule. Ma ei jõua. Ma nii viitsin juhtu selle peale. Miks ei lähe? Te jõuaks vabalt juba. Mida või? Ma tegin esimest korda, ma ei nii jääda. Saadis. Pilt, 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 pilt. Jaa, on, ma jälle. Jälle, see on jalutama sauer ja palja jalutama. Jaa, hakkab jalutama. Suvel või külm? Lagri. Ah, see togur pidi. Lagri või? Lagri. Irgaal. Orgaal. Irgaal. Oh my god. Ei, ma lähen natuks sööb ära, ma lähen 10 minuti pärast ära. Ma olen ära. Kui me on selle aeg kurdale. Jaa, jooks kurdale, vaata, kas jõuad enne rongi. Hakkab jalutama. Jumbo. Kui räägid ka oma jooks. Oota. Ma tahan koju minna. Hea ära. See on ka päris. Sa trummi mängida. Nüüd kohe ei vait. Käsi rühtnud. Eks on ühel pealt, ühel teisel pealt. Juh, ma ei tea, mis sa teed. Ma ei tea, ta näkis. Ole pede.
Keegi käib ise ära. Ja. Täli ja kinni. See oli hea küll. Tätä ära juba ära. Mina! Tätä Ponjal! Ai, mu tuli snap. Tehke ära juba! Ma olen koju minna. Tage tiiä. Sä oled rohkaa! Tehke vee. Oh, Karoliina tahtsid palli teha. Sina tahtsid. Mine nüüd? Järgmine rong tuleb. Hüppame siia kõhule. Ei! Mis tead kõhukad lõpata rongi peal, rongi? Mis see rong, need rongid jäävad automaatselt seisma niimoodi ju? Või nagu need juhid peavad automaatselt põhjad, et tõrsa see rongi jõuab üle minna, kui see paiks siis 100 km tunniga, see ei pane siis üle. Võibolla natuke ära vaad, see jääb seis. Ei usu mind, nende pidur on üli kiire. Ei ole, miks nad siis hakkavad muidu üli vara pidurdama enne peatust? Sest et nad ei tohi lasta niimoodi. Nad ei tohi, sest inimesed muidu paeb täiega niimoodi ajama ju. Bussides on täpselt sama lugu. Ma ei tea. Sa tahad veel midagi meist? Jaa, ta tahab. Ei taha. See ei kõlanud üldsest. Ma ei taha. Ma ei tea. Sest me oleme nii populaarsed. Oleme populaarsed. Kui ka tegelikult. Eks ole? Eks ole? Täh. Lähme koju ära. Ei lähe kuskile koju. Miks? Külm on. Ma küll ei viitsi koju minna, ma ootan, millal politsei mõne järgi tuleb. Jaa, ma helistan politseisse, siis tuleb. Täh, vähem keegi koju. Jah. Pigem mitte koju, kuradi kuskile. Ma rõda kõikene. Eks ole, kõiki? Ota, jah. Jah. Kuidas? Ma ei tea, siis tuleb. Kuulevad, ma võrdan. Aga või jah. Jah, tava ei lähe meimalt minu poiss. Aga nad näevad, kui me siit lähme. Ei, jah, enne jõu. Aga jah, me lähme seal tagant nii-öelda. Ja me siit tagant ja siis lähme seal põõsastest. Jah, ja see on meil siit tagant. Kumsid on nii pime, et siin ei näe midagi. Siin on libe! Et läbe siit pane. Ei saa joosta! Hey, go blacks! Sinna pime, sinna pime.
Oi, sa liigud. Oota, millal te nägite meid? Praegu või? Praegu nägite alles või? Jaa! Ma ei tea, ma nii asin. Ma kõike luurasime seal taga, mingi krõbin käib kogu aeg. Ja siis ma oleks peab kätse käid seal. Üle ronisin, üle aia. Ma niimoodi krõbin seal teisi. See hääl on, Marsits, see võnneb kotti. Samal ajal Marsits kott tegi seda hääli. Ma kuulisin viie tähelt, aga Marsits, see tema kott. Ma liibõisesin, ma ostasin väga valesti sealt üle, siis mul ei see kinni. Ma hakkasin ümbi, ma hakkasin ringi vaatama, ma hakkasin sinna poole vaatamine, siis tema, see hääl tuli nagu seal poolt. Okei, ma olen sinna poole nagu kaavad üldse. Te mingi, läksite sinna poole, siis me oleme just seal, siis kohe sinna. Ma olin üks siia poole, teile siia poole. Ma olin internet sisse, mul hakkas täiega snappida. Tassin täiega lõud. Vaata. Ta vaid praegu siis. Koju. Ja nüüd hakkas soe, jah, tegelikult ka. Äge põhjum. Jaa, okei. Jaa, kes on järgime? Ma käsin ees siis. Minu või? Jah. Mida sa ajad? Aga on jah. Ikkagi. Kevi saad. Võige veits. Me lähme võrst ise koju. Jaa, magama. Ei tegelikult ei saa. See kanal tõhkuda. Mis kanal? Jaa, me tegime ju ära. Vaata on uued vlogid. Ei ole vahet pole, ma editin öelda, et ma ei pane nagu kõike nagu siis. Ma vahet pole. Siin on mingi auk. Soi või? Noh, mul saab ka peaaegu. Mul on 5%. Mul on mingi 20. Noh, vahet pole, miks sa vaadad pole. Sinna pimedaks jälle, jälle mitte mõelda. Ähkki. Jaa, kohe näe. Kõrsti minu koridorist sõit näe. Ei, üks tüüp lihtsalt tuli seda elektrikappi seal, tegis sellega midagi, siis me lihtsalt tulime sisse. Kevin sai sisse, siis me mingi. Okei, lasi meid ka sisse. Siin on jää. No okei, mul tuli netto, et see oli Esburgi jõuga. Okei, see on põhjus. Ja pekkisin enää mitään. Jah, tsa. Ma olen nagu puhkis. Okei, homma nagu. Jah. Sa ei saa elistada ka või midagi? Jah. Oot, see lõpeb kell 2 või? See on
no, me oleme juba tegelikult suht ammu kodus. Nüüd siis ma lõpetan selle vlogi ära ja me nagu proovime oma kanaliga aktiivsed olla, nagu me suht alustasime, aga me ikkagi proovime. Et jah, aga minu nimi on siis nagu Keiti, me ei ole veel jõudnud tutvustada ja Karliina siis on see teine. Jah, aga kindlasti pange sellele videole like ja subscribeige meil ja nagu jah, see oleks väga tore ja ma oleks väga tõenud, nagu meie oleks väga tõenud teile. Aga jah, aga ma ei tea, millal see järgmine vlog tuleb, aga jah, tšau, praeguseks.